Nyob zoo txog rau tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus soj cua, zoo siab ntau hnub no kuv tuaj mus ua si nyob rau yav qab teb Phaj Kas ntawd, nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas teb chaws Nplog no ces lawv tseem ua yeeb zoo li no na. Lawv ntau li no ces vim yog tias cov yeeb muaj nqes heev na. Cov yeeb muaj nqes na, cov yeeb no ces cov xeem khab no ces mus rau sab Suav, rau sab Nyab Laj, sab Thaib, sab Myanmar ntau xwb na. Mus plaub tsib lub teb chaws no ntau tshaj plaws na, ces tau nqes na. Cov yeeb no ces mus rau sab Suav ces tau nqes tshaj plaws sim neej no na. Thaum uas tshiab tshiab no ces tsis muaj nqes os. Thaum uas qhuav kiag mas pob 1 kis lus no na, 1 kis lus no xwb 2000 tawm dollar na, 2500 dollar na. Thaum uas yeeb ntau tsawv lub no ces ib lus no kuj tsis kim pes tsawg, ib lus 1000 tawm dollar xwb, tab sis thaum uas cov yeeb qhuav kiag tsis muaj yeeb lawm na, ib lus 2000 dollar na, ces tau nqes tshaj plaws na. Nej saib cov yeeb no yeeb zoo tiag tiag. Nyob rau sab Phaj Kas, sab uas Phaj Kas lus Nplog tias, lus Hmoob yog tias nyob rau nruab nrab teb, nruab nrab teb no sav, ntawm teb chaws Nplog Los Tsuas no na. Pob, yeeb zoo tiag tiag. Hnub no kuv tuaj mus ua si nyob rau yav nruab nrab teb no, kuv tuaj mus thooj thiaj no ces pom cov yeeb no ces, ob, zoo tiag tiag. Nej saib cov yeeb no mas ntsuab tib xiab no puag nrad na. Lawv tab tom sib zog dob na, sib zog dob cov nroj pov tseg na. Ne zoo tshaj plaws na. Xyoo no ib xyoos nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no ces ntuj los nag thiab os, ces cov yeeb thiaj zoo na. Nej saib mas, ntev muaj ib dos ib dos na, zoo tshaj plaws. Qhov no ces ze rau sab ciam teb Nyab Laj na. Ze rau sab ciam teb Nyab Laj ces siab ze rau sab Suav no ces tau nqes tiag tiag na. Tsis paub tias xyov xa nim no li cas na, tau nqes tshaj xa lawm na cov yeeb no na. Ces cov Hmoob los cov Nplog cov pov thawj lawv yeej ua ntau tshaj plaws na nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no. Ntsuab tib voj li no ces yog yeeb tag nrho na. Zoo kawg nkaus ne, ntau kawg nkaus lawm. Ua pab mam li uas 1 hectare 2 hectare ntawd xwb ces thaum muaj nqes ces ib ob lus xwb ces ua tau ua ib lub tsev, yuav tau ib qho av, ua tau lub tsheb lawm lauj. Ces lawv thiaj nyiam nyiam ua yeeb no na. Yog tias tsis tau nqes ces lawv tsis ua li na. Nyob sab teb chaws no ces kev khwv noj khwv haus ces ntau tsav ntau yam na. Ntoo yas los lawv kuj ua ho, yug nyuj yug twm yug me es qaib npua ntses tshis lawv yeej yug lawv yeej ua li na. Nej saib mas, zoo tshaj plaws no na. Teb zaub nyuj, yug nyuj yug twm yug me es ib puas tsav lam lawv yeej ua tag nrho xa mus rau sab Nyab Laj, xa rau sab Suav na. Tam sim no yog tias nyob sab teb chaws Nplog na lawv qheb txoj tsheb kev uas loj fais no ces cov xeem khab no ces nkag rau Suav tag nrho na. Ces tau zoo tshaj plaws, kim tshaj plaws no tsoom phooj ywg na. Cov ntsuab tib voj nej qhov nej pom no ces yog yeeb tag nrho na. Sab kuv tab tom tso no ces puas rau sab Nyab Laj teb chaws na. Puas rau sab Nyab Laj teb chaws lawm. Tej tsob hauv paus ntoo loj li no los yeej muaj na, cov ntoo loj loj no. Ua yeeb no ces mus ua tej qhov uas ntoo loj muaj hav tsawb, mus kwj ha li no ces dej noog noog mus muaj lwg na. Ntawm no ces yog uas txhab pob kws na, cov no pob kws dawb na, yuav tau pub qaib, pub ntses, pub npua, pub os, ib puas tsav yam na cov pob kws no na. Pub qaib pub os pub ntses pub nyuj pub twm na cov os na, noj tshaj plaws na. Ces lam ua thaiv ib lub me me quav tham ma das no xwb, kom uas ntuj los nag txhob ntub, ntuj los nag txhob ntub xwb. Ntawm no na, o, kuv mus pom tus dej no ces qhav tshaj plaws li na. O, txias tiag tiag li, sawv ntxov no na mus thooj thiaj no ces txias tiag tiag li. Nej saib cov huab cua cov huab no mas tseem khiav dawb pes vog li no, pem tej lub hauv paus ntoo ntawm tej no ne, nej saib, dawb tib vog no. Tej liab tib vog li ntawm no ces yog uas zaub thiab yeeb na. Cov no ces nej hu li cas, peb hu li pum hub no na, pum hub liab no cov no na. Cov no ces cov noj nplas nploos qhov muag, ua laj ntses, laj nyuj, laj twm, laj qaib, laj os, ib puas tsav yam noj tau tag nrho na. Qab tiag tiag, lom zem tiag tiag na. Nyob sab teb chaws no ces nyob li no ces tsis xem nyiaj li na, pab zoo tiag tiag li os.